Lake 26 Duarbagori constituency keparlo Lokhojan along APHLC pen non kevangji kilik kachepatedunji aputhak mei kangni pon. Labangso mei kangni along BJP keklem kedam pon kechokche aputhak clause 2.3 alam sitame chethan pon. Mei along chetongdun APHLC meiphu Modon Sing Ingti, dun meiphu Livy Hanse, Bokajan LA dun meiphu Ropon Singnar, Jonaram Terang, kongchunbang lapen dun kongchunbang anparta rong asar atum pen rong arat atum chetongdunsi mei along jumesen jumesen alam chethan pon. Lapen thu BJP aphan kedeng pon thekthelo pusi bangso amei along chethan chimum pon lapen tovar me lang ahoi adui alam aputhak pusitame kedamtang BJP pen MLA ahut sitame chechak ponlo bonta nangpaplengpi thekthedet ajok lasi non kevangji kilik apor ke APHLC aphansi jok ponpo lapen jokvek nang pu haihui havar arat atum chingki chethandun ringti. Daihori pen Amos Ingti, 365 News India. Nangkok ke lalo, nelitum APHLC pen ke ahokpet pensi Karbi arat aphan nelitum akethang atovar kejapon lapen non kedobom a-government atum la clause 2.3 kachetok abang ke kadokave khei kachinghon a-Karbi atum abang ke chedondunde ma pu. Laso nelitum assessment ke-en a-meeting lo, ba Sixth Schedule awareness a-meeting lo, lasi nelitum pini ladak meeting do-ik nangkoklo, kachingvailo. Tangte pini ladak nanglitum nangkahumri ke nanglitum aphansi nangchopha ma, tangte nanglitum si aphrang pen ardi ke-ong pensi ladak nanglitum vangji pu nanglitum kipu do ma laso aputhak ke? Lake nelitum sitame dak APHLC keklem ko-an ma rong aso atum nelitum aphan keja mesen pu chinisi rong aso sitame nelitum aphan nangkepha dolo. Lapen alangtum sitame khei kachinghon ajoine si nelitum aphan pini ladak nanghang pensi nelitum rong asar do-an pen sitame nelitum chingvai sarsi pini laso clause 2.3 aputhak sitame nelitum sodak pen khamkhelo lapen laso 2.3 laso clause sitame nelitum kadokave APHLC pen danglok la Karbi akhei kachinghon atum aphan anke chedondunde pusi pini nelitum ladak klardak pen nelitum pachini pon-iklo. Tangte ladak nanglitum mo pen alanglitum inut banghini keduk kesung alam chethan. Tangte nanglitum labangso non MAC kilikji labangso jongsi nanglitum Lake 25 Nilip MAC constituency keparlo Inglong ahavar along so-arlo ajakong kepangtang kringji aphan Sarihuti along ta Inglong arlo kedo arat atum jasemet so-arlo atum akai along kacholangret kacholangrem pen chenglok kesung kepho kachesong kacheharjak thek pameji aphan mathasi Sarihuti Medical Sub Center ahem athengno anerlo porphai 1 pen mei chengsi bang 500 asosi so-arlo atum chetongdun. Labangso amei along alohi aman peng pen kachetongdun Nilip so-arlo Chingthur Asong Tiripi amaiphi Milika Kropi lapen chunbang Priya Hansepi, Thanpare Kakrung Taropi atum chetongdun. Mei along man peng kedo Milika Kropi lamthe kejai ke ilitum Karbi akhei hako phisar phusar arni ahut penta Inglong arlo kedo arat atum aphaisi ke-ong lasi Inglong le do thoi le do arat so-arlo atum kelong nangji ajakong lapen so-arlo atum akesung kepho nang asai langno do-an penta kejok rapet lapen chesong rapet eklaivet kedo rapet thekji aphansi laso asong kimi sengpon nangkoklo pusi mei along klardak pen ningjepon. Lapen NSCA amahang kepathek ke ningkan 2019 penlo chesongbom vangbomsi pini an ke ladak sengponlo pusi nangpachiniponthu. Sarihuti havar kedo so-arlo Chingthur Asong amaiphi kimi amen Mina Teronpi, chunbang Ranika Rongpharpi, rap maiphi Bhoni Rongpharpi, rap chunbang Rani Kropi lapen ongdung ari sangho kadokave bang 500 aphan arpu kimi pekpon. Labangso amei along rong throksi arong GB atum chetongdunsi Rilipson Bey, Nihang Bey arong, Gaonbura Ronghang, Langtuk Ronghang arong, Mensing Ingti, Long Ingti arong, Bophong Rongphar, Sarthe Rongphar arong, Solomon Hanse, Khoi Hanse arong, Augustine Teron, Bapuram Teron arong lapen Sarsing Rongphar, Ramsing Rongphar arong atum mei keseng along ardi dojot pen chetongdun. Nilip pen Moses Teron, 365 News India. Lapulo nelitum ke Nilip so-arlo Chingthur Asong pulo. Lasi nelitum ke Inglong arlok, Thepai Thereng kedo ladak, Sarihuti ahavar along sitame Inglong arlok nelitum ke thangta chechinine bonta so-arlo asong ke nahok sitame isivet ipengvet do nangji pu ajoine si nelitum ke ladak Sarihuti arlok along sitame rong throk agaonbura, rong throk arong chingrum si nelitum ke ladak pini so-arlo asong pu ladak ta isi amei nangpedolo. Pini kechengsi lo ma? Pini kechengsi selo nelitum Chokihola Nilip along sitame labangso program pedo-etlo. Nangtum along ko-an along seng tangke? Nelitum pini pen longnilo. Longnilo. Te nangtum political wing hoi pensi nangtum keseng ma, mate nangtum personal hoi pensi keseng ma? Kali, lake nelitum ke political ave, lake Congress ave, lake BJP ave, lake SPLC ave, lake nelitum ke so-arlo asong, lake so-arlo chingthur asong. Athe nelitum ke so-arlo atum ke kaiketa aphi dodun-elo. Mantu pen nelitum aphan so-arlo aphan nangberbomlo. Kaiketa nelitum aphan ke aphrang nangpedam longle. Laso aphrang kedam thekji aphansi nelitum ke epeng vet kaiketa dovek nangji pusi nelitum chesenglo. Pini bang an bang nangtum chetongpon ta? Pini nelitum ladak bang 500 bak do. Te nanglitum non kevang ilang ta along kaprek kesengpon ta dolang ma? Lasonlo nelitum ke arong arong sitame lasonsi sengponbompo, nelitum kevangji lang arni lapen apor an sitame nahok arong nahok a-area pusitame so-arlo ke epeng vet dovek nangji, nelitum aphrang dam long nangji, kaiketa nelitum aphan paber long nangne pu alam abang ke along along arong arong sita nelitum pachethangpo. Te nanglitum non amoto, nanglitum pen pulo so-arlo atum epeng vet pulo sita nanglitum lapen apar ta kaprek asai keklempon ta do ma nanglitum? Lasonlo nelitum ke jo ladak Sarihuti arlok along sitame lapu-an Inglong arlok sitame alanglitum ta nelitum aphan ardi nangkepi apon sonthot, nelitum ta ardi kechipi aphansi kaiketa along along sita pachethangponbompo.